taqbaylit, a tigejdit, a tinna ɣef yebna wexxam. Ṣṣbeḥ tameddit, argaz weṣṣi-t, in-as ad yeddu s lewqam. A taqbaylit, a tigejdit, a tinna ɣef Tameslayt-nsen tamaziɣt ur ixulfen ara aṭas, yeɛni, ɣef teqbaylit tatergit. Degmi ṭṭfen tamusni, sɛan kra n yismawen, am yisem Dasil, ur ibaɛden ara ɣef yisem Dasin ɣer Imuhaɣ, Mucaɣ, Amansay, ur ibaɛden ara Amnukal ɣer Imucaɣ. Ihi qqimen-d. Deg waya, d ayen i d-isbegginen belli Mulud Mɛemmri yeqqim ara kan di tira n tsekla, neɣ yeqqim-d yerna gar tacciwin un militant amaziɣiste, neɣ kabyliste. Meɛna-s yessaki-d yerna Imaziɣen nniḍen ad kkren i yidles, i tira-nsen, i tmeslayt-nsen. Degmi iruḥ yerna ar Imuhaɣ, yexdem Itergiyen, anida d-imeslay diɣen s wudem nniḍen, La Traversée, Tizgart, le dernier roman de Mɛemmri. Anida d-imeslay diɣen ɣef Lezzayer, amek azarug-ines mačči d ayen yessarem netta akked wiyaḍ, am Kateb Yasin i d-yeffɣen. Une indépendance détournée. Akked temsal nniḍen. Tamsalt i bɣiɣ ad bedreɣ di tsekla kan akka s lemɣawlat, d tamsalt imi d-nniɣ di tazwara, L'Opium et le bâton. L'Opium et le bâton, kif d uɛekkaz, d yiwen ungal yura-t Mɛemmri deg iseggasen n 50 akked 60 mi yella di Lmerruk, yerwi Lmerruk, ayɣer? Axaṭer yeqqim-it nɣan. Imi yettceggiɛ diɣen les rapports à l'ONU, yeqqar-it-id Mḥend Yazid di lawan-nni, la délégation du FLN. Meɛna yessebded yiwen uɣmis, un journal, di Lezzayer, mi qqaren L'Espoir Algérie, yettaru, yestenyay s yisem Brahim Bouɛekkaz. Le premier nom de guerre n Mɛemmri, Brahim Bouɛekkaz. Ɣas akken faqen-as Iṛumyen, iban, yettuzzenz. Yettceggiɛ diɣen les rapports, dɣa liqa-t nɣan les parachutistes, uzzlen s axxam-is, Mɛemmri yerwi ar yiwen uxxam d aṛumi i t-yeffren di Lezzayer. Umbeɛd, avec l'intervention, gan-d, stenyan akken kra imusnawen yellan iṛumyen, Albert Camus, dɣa le ministre résident di Lezzayer di lawan-nni, yeǧǧa Mɛemmri yerwi ar Lmerruk. Tallit yesɛedda Mulud At Mɛemmer di Lmerruk deg iseggasen n 50, mi iɛedda, mi iruḥ, yekker, iɛedda Wejda. Wejda yeqqim di les frontières. Iwala melmi i semman kra le groupe de Wejda. Iwala acu i iḍerrun din. Ibaxixen, di leɛmer, win ula d takerṭuct, Butefliqa, Bumedyen, di leɛmer nɣin aṛumi, neɣ wten-t, ḥaṣun, gerrzen dinna, tetten, idrimen jemɛen i win asen ruḥ ar tmurt, iwakken ad ɛiwnen, ladɣa tamurt n Leqbayel, ladɣa leslaḥ, ad wten ad ssufɣen aṛumi, nutni, mi sen-ihwa cwiya, cwiṭ n udrim, neɣ ayen, gerrzen dinna, sɛeddayen imuras akken ilaq, les vacances. Ihi, Mɛemmri yemmeslay-d daxel L'Opium et le bâton ɣef yiwen n waggag, un intellectuel, iruḥen ar Merruk, qqaren-as Bacir Leẓri. Voilà, adlis Mɛemmri rran-t-id ɣer ssinima. Tala, L'Opium et le bâton, Ḥmed Racid. Mbeɛd nezmer ad nuɣal ɣer d acu i yellan deg usaru-agi. Ihi Mɛemmri yettmeslay-d ɣef groupe de Wejda. D acu? Bacir Leẓri iruḥ ar winna Lmerruk. Ceggɛen-t wilaya 3, xaṭer leḥqen-t s rrṣaṣ, ilaq ad iruḥ ar Wejda, iwakken ad t-dawin, umbeɛd ad yeqqim dinna, mi yeḥla, ahat ad yuɣal. Mi yewweḍ ar Wejda, nnan-as, ihi, keččini, intellectuel iḥessun, nnan-as, keččini ad k-nceggeɛ en vacances. Ihi, lgirra tesserwi tamurt, meɛna ceggɛen en vacances. Ceggɛen-t en vacances, yeqqar-d Bacir Leẓri Mɛemmri, yura, yenna-yas, une villa, d-yekker ṣṣbeḥ, aman yeḥman di la piscine, ssiɛqa di lgirra, imdanen ttmettaten di tmurt. Mɛemmri i d-yuran aya, wid t-iɣran ẓran. Win ara yeɣren adlis-agi, ungal-agi, aṭas, ladɣa Iṛumyen, axaṭer llan kra ɛebden Iṛumyen am akken ɛebden Nnbi Lut-nni iɛeddan akken. Nnan-as, ṭṭaqa Iṛumyen, axaṭer ur fhimen ara tren, akken s-yenna Muḥya. Acu i s-qqaren? Qqaren-as immigration. Kkren yesna, netta mačči d ayen. Tira n Mɛemmri d talqayant. Yebɣa ad d-yini Mɛemmri daxel. Yeɛni win ara yeɣren amek akka-agi d yiger, argaz, leḥqen-t s rrṣaṣ, iruḥ ar Lmerruk, meɛna nnan-as ad truḥeḍ ad tɛeddiḍ imuras, la villa, iḥaṣun, dans le pays ccleḥ, ad d-ikker ṣṣbeḥ la piscine, aman ḥman. Ɣaci ctaqen aɣrum di tmurt n Leqbayel, ladɣa di Lezzayer, ladɣa di tmurt n Leqbayel, leslaḥ ulac, idrimen ttɛeddayen les vacances. Yeɛni, win yessnen ad iɣer, lire entre les lignes, acu i yebɣa ad yini Mɛemmri, yenna-t-id, ladɣa. Yebɣa ad yini belli igad yellan di les frontières, ladɣa deg Rrub Wejda, d ayagi i yeḍran. Ttakren di lawan-nni, ur xdimen ara lgirra, ttruḥun sɛeddayen ussan gerrzen. Asmi d-yeffeɣ wungal-agi, di Lezzayer ur ǧǧin ara yeɛni ad inez, ffɣen deg useggas n 65. Yeɛni le deuxième coup d'État. Le premier coup d'État contre le JPRS, c'était en 62, juste avant, bien sûr. Le deuxième en 65. Hein? 62, Ben Bella, yewwet-itt Xabez, yeɛni, igerrez win di Maṣer, Mujahid Naṣer, iwakken ad iḥkem Lezzayer, ad yeṭṭef. Aniwa? Deg Wejda. Nuɣal-d ar terbaɛt. Ihi Mɛemmri yeẓra belli Lezzayer uzekka d acu-tt. Win ara yeɣren L'Opium et le bâton ad yefhem belli d acu tmuɣli n Mɛemmri di lgirra, mbeɛd lgirra. Lliɣ kan gar tacciwin. Asmi yella Mɛemmri di Lmerruk, yemlal d Krim Belqasem. Yenna-yas a Krim, yenna-yas tamsalt-agi n tmaziɣt, tamsalt-agi n lgirra, ilaq ad s-tekkrem di tura. Sin waqila nettukellax. Yenna-yas Krim, c'est un témoignage, hein, kra akken Leqbayel iḥeḍren d wid d-yewwin awal, akked kra n yemdanen n tlawin, ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ ismawen, axaṭer ur bɣin ara ad ten-id-adreɣ. Yenna-yas Krim, yenna-yas, a Lmulud, yenna-yas, daxel kan am zemren ad xedmen tiqqiḥt. Yenna-yas Mɛemmri, yenna-yas, nniɣ-ak, d ddeɛwessu. Yal tikkelt ad nettwakellex s Imaziɣen, ma s Leqbayel, ḥader. Yenna-yas le mouvement national d Leqbayel, meɛna Messali d winna i t-yewwin. Yenna-yas lgirra ur tt-yessekren d nekkni. Meɛna wali acu i yettasen ar tmurt-ihin. Mačči ctaqen aɣrum, leslaḥ i wakken ad tessufɣeḍ aṛumi ur yeshil ara. D Leqbayel i nceggeɛ di yal tama di Lezzayer, i wakken ad tt-ssekren, akken i tt-ssekren. Ini-as, ilaq tamaziɣt-agi taqbaylit ad tili d lsas. Imi tura lgirra iban, ahat, iban azarug, ass-a neɣ azekka. Yuɣal ini-as Krim, ini-as nniɣ-ak xaṭi a Mulud, ur ttkellixen ara. Ini-as ihi ɣur-k, atan ihi ass-a. I k-nniɣ, abrid-agi i d-tewwim akka, ad tettwakellex ma nettwakellex. D ayen i d-yeḍran. Iman-is Mɛemmri, c'est un visionnaire, iwala acu i iwala. Axaṭer yenna-yas d acu i iwala di Wejda, iwala netta di Wejda. Iwala wid yettheggin i wakken ad ṭṭfen Lezzayer di tmexneqt azekka. D ayen i yeḍran. Deg waya, win yeṭṭurcen, s yini ziɣen tasekla, la littérature, c'est pas un passe-temps, d aṭurrec n wallaɣ. Degmi ass-a, Leqbayel, Imaziɣen, ma bɣan ad ṭṭurcen, ad ẓren ansa teddun, ansa teddun, mačči kan ad s-inin ad nɣer Mɛemmri, ad ɣren wiyaḍ. D acu Mɛemmri, tamussni n Mɛemmri, mačči d tinna kan, d tasekla, un roman pour passer du temps, d aṭurrec n wallaɣ, d taqbaylit yellan i teqbaylit. Ihi, bla ma sḍuleɣ awal, xaṭer ameslay ɣef Mulud Mɛemmri ɣezzif, mačči d yiwet, ad fakeɣ kan s yiwet temsalt. Yebda akken di tazwara deg useggas n 38, deg useggas n 85, yessufeɣ-d yiwen uḍris, yeqqar-as, enfin, les avatars, tamurt. Imi tamurt ass-a, ideg nella deg wass-a, win yekkren ar wayeḍ, ama ladɣa di lɣerba, akka, ass-nni, mmi-s n tmurt, nettxemmim i tmurt, nettidir i tmurt, ma nesselmad, ma nebɣa, nettmeslay tameslayt i tarwa-nneɣ, ttinin, ah, mi ara iruḥ ar tmurt, ahat ad imeslay d at tmurt. Ma yella-d tarwa-nneɣ ur tettruḥ ara ar tmurt, ur tebɣi ara ad truḥ. Iwacu s teqbaylit-agi ihi? Degmi yelha win yettxemmimen ar tmurt. Mačči ur teqqim ara kan ar tmurt. Ilaq ad tebnuḍ tamurt yella di tmurt i tettiliḍ ass-agi. Meɛna-s taqbaylit-nni ilaq ara kan ad tcuddeḍ ar tmurt. Tarwa-nneɣ ma nebɣa taqbaylit-nni, ilaq diɣen ad tt-nesselmed, axaṭer d taqbaylit-inu ad tt-slemdeɣ. Mačči axaṭer i wakken ad iruḥ ar tmurt, yezmer ur yettruḥ ara. Ilaq ad nettxemmim akken nniḍen, axaṭer mačči d sin iberdan kan i yellan, d tlata, rebɛa. D ayagi i d iswi n Mɛemmri. Ihi, deg waḍris yura Mɛemmri, tamurt, akken s-yenna Sliman Ɛazem, nettruḥ nettuɣal am ifrax ifillas, mi nruḥ nebɣa ad nuɣal, mi nuɣal nebɣa ad nas. Voilà. D tamurt. Axaṭer mi ara nruḥ ar tmurt, nettagem-d. Nettuɣal-d neṭṭurruc tikwal, nettwali tamuɣli nniḍen. D acu tamurt? Akken d-ɛedda zik, tamurt i ǧǧan imezwura uqbel Si Muḥend, tamurt n nnif, idurar n nnif. Akken neẓra, Leqbayel mačči d imesdurar akk. Llan wid yellan deg uzaɣar, asmi d-kecmen iberraniyen, nreggel, nreggel, armi nufa iman-nneɣ deg idurar. Ihi, Leqbayel rewlen s idurar. Wten i wakken ad ḥarben ɣef tmurt-nsen, akal-nsen, axaṭer tamurt mačči kan, c'est pas un État, un pays kan, am Spenyul d winna, tierra, la terre, d akal, d idles, d tameslayt. Ihi meqqret temsalt-agi. Asmi Iqbayliyen rewlen ar idurar i wakken-nni ad ḥarben ɣef teqbaylit-nsen, c'est-à-dire un ensemble de valeurs auxquelles ils étaient fidèles, ṭṭfen deg-sent. Ama d nnif, qqaren-as idurar n nnif, idurar n lɛezz, aṭas i yecnan. Umbeɛd tamurt-nni tuɣal di tallit n Si Muḥend U Mḥend, Iṛumyen kecmen-d rẓan-tt. Leqbayel am akken tamurt truḥ-asen. Tuɣal wa ijebbed wa ikerref. Si Muḥend di lawan-nni yella yewwi-d isefra. Yeqqar-aɣ-d d acu yettwali tamuɣli n Leqbayel di lawan. Mi ara nɣer Si Muḥend U Mḥend ass-a, imi Si Muḥend tura nezmer ad t-naf deg wadlisen, ad nqaren d tmurt n wass-a. Tamurt n Leqbayel ladɣa, ama d tamurt Imaziɣen nniḍen, nezmer ad nemmeslay ladɣa Azawad ɣer Imuhaɣ ass-a, amek i bɣan ad tt-rwin am tmurt n Leqbayel. Ladɣa Azawad terwi, lgirra. Nezmer ad nemmeslay umbeɛd la théorie de la découverte akked temsal nniḍen. Ihi, ass-a, yecban ass-a, ad nmuqel ar tallit n Si Muḥend, tamurt rwin-tt. Win yekkren ad nsel ass-agi, ad k-yini yiwen, tamurt nekk rewleɣ-d f lmizirya dihin, wa d taqbaylit-agi briɣ-as. Ayɣer? Ma nmuqel ar wayen d-yenna Mɛemmri, tamussni-ines, xaṭer tamurt-nni qui est porteuse de valeur, irefden tamussni, irefden taqbaylit, irefden yiwet tmuɣli n ddunit. Tuɣal tmurt-nni tenḍer, rẓan-tt. D'un point de vue sociologique, iban, yeɛni, une déstructuration de l'organisation sociale, wi di tudrin ulac, qlilit tura agraw n taddart, agraw n taddart n yergazen neɣ tlawin. Tilawin, nezmer ad nuɣal ɣef l'héritage, lewrata n tmeṭṭut, ayɣer i ulac di tmurt n Leqbayel, nezmer ad nuɣal ɣer temsal-agi diɣen. Amḍiq n tmeṭṭut di tmurt n Leqbayel. Ihi, tamurt-nni yetterẓan, ama di tallit n Si Muḥend, ɛawden-as deg useggas n 50. Mbeɛd mi tefra lgirra, yuɣal-d am akkenni nnif n tmurt. Imdanen ttceggiɛen, ttruḥen ar tmurt ad meḍlen imɣaren, ttɛeddin tizi-nsen di Fransa neɣ anda nniḍen, ad uɣalen ar tmurt ad meḍlen, xaṭer ttawin tamurt yid-sen. Ilmeẓyen ttuɣalen i wakken ad d-agmen neɣ ad d-ṭṭurcen cwiṭ, ad d-awin, ad d-kksen lxiq, xaṭer ttagmen dinna. Ama d tamussni, ama cwiṭ n wawal, ama d ayen nniḍen. Ihi, ils se ressourcent. Et bien sûr, les vieux, c'est pour s'enterrer, hein, après la mort, iban belli aneggaru ad s-yini lḥal flan ara yesɛedda tizi di Fransa, meɛna yenḍel di tmurt. Yuɣal ar wakal. Ihi tamurt-agi mačči kan akka d awal sufella. Teɣmeq, meqqret, akken tt-id-yewwi Mɛemmri. Tɛedda tizi iɛeddan di tmurt, taggara-agi 2001 ar ass-a, aṭas n ccwal i yellan di tmurt. Igad i tt-isekkren di tmurt, mačči d igad yekkren kan akka ssekren-tt. Iban, ẓran belli ma rẓan tamurt, iban ad rẓen Leqbayel di lsas yellan d lsas-nsen. Ayɣer? Xaṭer agdud, amdan, La d-iban yeṭṭurrec, la d-iban s nnif-is, yewwi-d iman-is, yedda di tudert-is.